Yo^han 1586 pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. 16 zaang da'yietv yiemc. Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo weic bun meih mbuo maiv tuix bouc. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo oix zunc meih mbuo cuotv wuic dorngh. Ziangh hoc oix taux haaix dauh daix meih mbuo ziouc laaix zoux weic fu-sux Tin-Hungh. Da'faam yiemc. Ninh mbuo oix hnangv naaiv zoux weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex yaac maiv hiuv duqv yie. Da'feix yiemc. Naaiv deix sic yie mbuox ziangx meih mbuo. Haaix zanc buangh naaiv deix sic meih mbuo ziouc haih jangx duqv yie mbuox jiex meih mbuo mi'aqv. Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux nyei gong. Liuz naaiv deix sic zinh ndaangc yie maiv mbuox meih mbuo weic zuqc yie corc caux meih mbuo yiem. Mv baac ih zanc yie oix zuqc nzuonx taux paaiv yie daaih wuov dauh. Meih mbuo yaac maiv maaih haaix dauh naaic yie, Meih mingh haaix? Weic zuqc yie gorngv naaiv deix sic mbuox meih mbuo, meih mbuo nyei hnyouv za'gengh nzauh haic aqv. Mv baac yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, tengx mienh wuov dauh maiv daaih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Tengx mienh wuov dauh maaih daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc taux zuiz nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz nyei jauv. Taux siemv zuiz nyei jauv laaix meih mbuo maiv sienx kaux yie. Taux zoux horpc nyei jauv weic zuqc yie mingh yie nyei Die wuov. Meih mbuo nqa'haav maiv buatc yie mi'aqv. Taux siemv zuiz nyei jauv weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz aqv. Yie corc maaih sic camv nyei mbuox meih mbuo, mv baac nzauh heix meih mbuo ih zanc diev maiv duqv. 13 Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. 14 Ninh oix bun mienh taaih yie ziouc dorh yie nyei waac daaih gorngv mbuox meih mbuo. 15 Zaangc Diex maaih nyei yietc zungv se yie nyei. Weic naaiv yie cingx daaih gorngv Singx Lingh oix zorqv yie mbuox meih nyei yietc zungv mbuox meih mbuo. 16 Youh nzauh tiuv benx njien-youh. Youh nzauh tiuv benx njien-youh nor, mbuo gengh a'hneiv gau oc. Maiv ziangh hoc mbuo nzauh kouv gau, Tin-Hungh tengx mbuo tiuv benx njien-youh daaih. Maiv maaih haaix dauh tengx mbuo tiuv, mv baac Tin-Hungh tengx mbuo tiuv, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih youh nzauh camv haic. Mv baac Tin-Hungh tiuv benx njien-youh. 16 Maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. 17 Maaih deix ninh nyei sai-gorx laanh naaic laanh, Naaiv eix leiz hnangv haaix nor? Sai-Diex gorngv, Maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. Ninh yaac gorngv, Naaiv se weic zuqc yie nzuonx Zaangc Diex wuov. 18 Ninh mbuo yaac naaic ninh gorngv, Nqa'haav maiv nangc lauh wuov joux waac eix leiz hnangv haaix nor? Yie mbuo maiv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. 19 Yesu hiuv duqv ninh mbuo oix naaic ninh, ninh ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. Dongh naaiv joux waac nyei eix leiz meih mbuo laanh naaic laanh maiv zeiz? 20 Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc nguiz-nguiz nyei nyiemv. Mv baac baamh mienh njien-youh a'hneiv nyei. Meih mbuo oix nzauh, mv baac meih mbuo nyei youh nzauh oix tiuv benx njien-youh. 21 M'sieqv dorn oix ndutv sin nyei ziangh hoc, taux ninh nzauh haic laaix laaic, weic zuqc diev mun mv baac yungz liuz gu'nguaaz ninh maiv jangx zuqc ninh diev mun, weic zuqc ninh duqv dauh gu'nguaaz yiem lungh ndiev ziouc a'hneiv haic. Zien nyei, mbuo baamh mienh naaiv, maaih ziangh hoc mbuo yaac mun kouv, maaih ziangh hoc mbuo yaac nzauh kouv. Maaih ziangh hoc naaiv Ging-Sou beiv taux mbuo mun gu'nguaaz, mun gu'nguaaz mv baac mbuo duqv dauh gu'nguaaz daaih yiem naaiv lungh ndiev a'hneiv haic orqc. 22 yiemc, meih mbuo yaac hnangv naaiv nor. Ih zanc meih mbuo hnyouv nzauh, mv baac yie aengx oix daaih lorz meih mbuo, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc orn-lorqc maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Tin-Hungh nyei orn-lorqc maiv maaih dauh zorqv duqv cuotv oc. Tin-Hungh bun nyei orn-lorqc naaiv. 23, taux wuov hnoi meih mbuo maiv naaic haaix nyungc yie. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc bun wuov nyungc meih mbuo. 24, taux ih zanc meih mbuo maiv gaengh dengv yie nyei mbuox tov jiex haaix nyungc. Gunv tov maah! Meih mbuo zungv oix duqv ziouc njien-youh taux daauh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv gunv tov maah! Tin-Hungh oix bun njien-youh mbuo taux daauh. Se dongh ih zanc naaiv, norm nzangc, mv liouc nzangc-jieqv gorngv Yesu hingh baamh gen mi'aqv. Maiv maaih haaix nyungc haih hingh baamh gen. Kungx maaih Yesu dauh ganh hingh baamh gen hnangv oc. 25 yiemc, naaiv deix yietc zungv sic yie longc waac-beiv mbuox meih mbuo. Ziangh hoc oix taux yie maiv longc waac-beiv aqv. Yie nyei Die nyei jauv yie oix gorngv mengh mbuox meih mbuo. 26 yiemc, taux wuov hnoi meih mbuo oix dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, yie maiv zeiz gorngv yie tengx meih mbuo tov. Yie maiv zuqc tengx tov aqv. 27 yiemc, weic zuqc Zaangc Diex ganh hnamv meih mbuo. Ninh hnamv meih mbuo weic zuqc meih mbuo hnamv yie yaac sienx yie yiem Zaangc Diex daaih. 28, yie yiem Zaangc Diex daaih benx bieqc baamh gen. Norm naaiv bieqc baamh gen. Ih zanc yie oix leih baamh gen nzuonx Zaangc Diex wuov. 29, ninh nyei sai-gorx mbuo aengx gorngv mbuox ninh, Ih zanc Sai-Diex gorngv mengh nyei waac nyei mbuox yie mbuo, yaac maiv longc waac-beiv. Weic zuqc ninh, Yesu kungx longc waac-beiv njaaux, waac-beiv gorngv hnangv naaiv ninh sai-gorx mbuo mv mengh baeqc oc. 30, ih zanc yie mbuo hiuv duqv meih hiuv nzengc maanc sic zungv maiv qiemx zuqc haaix dauh naaic haaix nyungc, meih weic naaiv yie mbuo sienx meih yiem Tin-Hungh daaih. 31. Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo ih zanc sienx aqv. 32. Ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Meih mbuo yietc zungv oix biaux nzaanx nzengc. Gorqv-mienh oix biaux nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Kungx guangc yie ganh nduqc laanh mienh yiem hnangv. Mv baac maiv zeiz za'gengh kungx yie ganh, weic zuqc maaih Zaangc Diex caux yie yiem. 33. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. O Tin-Hungh nyei waac gengh longx haic. Ninh se hingh jiex baamh gen wuov dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo longc hnyouv lorz doqc nyei mienh. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Yaac meih mbuo longc hnyouv chia sẻ laanh bueix jiex laanh, mbuo lomh nzoih hiuv, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc, mbuo lomh nzoih a'hneiv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.